Вай пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа маьӀна ду шуна цуьнан. И болх кӀорда ца беш, Делан дуьхьа, муха долуш дӀалелабе беза болх бара. 100 000, 20 000, 4000 пайхамаршна гӀоттаг йолуш, царна даржехь гӀоттаг йолуш, кхо тоба ю шуна пайхамарш. Бейнна нах дӀабехка ихна нахе, кашамаш даьхна нахе, унахошка хьажа ихна нахе, кхо тоба, пайхамар тобашна гӀоттаг еш кхо тоба ян. Иза чӀогӀа болх мел болуш хьан дан яра, я газеташка хьахар, и бусалба хьашт кхочушдар а, и бейнна нах дӀабехкар а, де бахьана долуш хьатӀехула ю, хьатӀехула адам. Дала шен цу пайхамар хьадиса, устаза дешна юкъа дан. ДӀаш дахача, иза кхаьий дӀаш дахача кегий нах. Шуна вайна массанена масал дара кху кегийчу наха, я дакъа хьа ца геттара, кху бена бала. Иза я дукха везаш, хьуна тӀебетталуш. Наха везаш хилар. Иза Далла веза, Делан цунах, Делан элчан веза, шен устаза веза. Наха везаш хилар стаг. Дийшаш наха йоху. Наха везаш. Шен тайпанчу наха везаш. Виса вала, и накъа ваг волуш, тайпанчу наха, мехкашна наха накъа ваг волуш. Ара хьайн телефонаш хьагеттара, хьайн Делан цунах бакъ дийза, кегий нах ма хьуьйгеттара, мелхаш селхана телефон дӀадугӀуш ваьлла, я дукха везаш. Дала къахетам болу кхунах. ХӀаллак долуш хьанна динна юха ваг воцуш, латара сура юха ваг воцуш, дийла долуш хьанна вар олу кхунах. Дала вон меттиг декъа вейла кхунах. Дала ялсамани лойла массанена.